Malawi Today. Famu agwira ntchito zawo tsopano nkhanizi mwatsalanetsatane. Oba ndi mfuti awombera ndi kupha mkulu wina wa bizinesi ku mchenga utuwa mu mzinda wa Mzuzu usiku watha ndipo amubera chikwama cha ndalama. Wachiwiri kwa mneneri wa apolisi ku Mzuzu a Cecilia Mfune wati panopa apolisi ayamba kale kufufuza omwe achita izi. Anthu amabizinesi azikapanga deposit ndalama zawo ku banki isanafike nthawi yokuti tseka bizinesi pa tsiku limene amandizowalubewa chifukwa cha kumbwera kwa chibwebwesi chayi amene mwana zaka 49 amene awombeyedwa ndi anthu ena aupandu osadziwika dzulo pa 27 March 2025 ku mchenga utuwa mzinda wa Mzuzu muno. Kuonyesha zika mzungu kuti asijalo anibanipa ndi malemu anali ndi grocery ku mchenga utuwa komanso anali agent mpamba komanso Airtel Money ndipo dzulo mazulu pamene amaweruka ku business yawo motsogozana ndi mwana wamkazi anazindikira kuona kuti anthu awiri akuwatsatira koma pesa khaisa mwana wamkazi anamva mfuti ndipo adambowa anagwa ndi anthu amene achipongwe awiriwa anathawa ndi chikwama. Izi zinaza kuyikedwa ku polisi ndipo amayopa panapitidwa komanso asijana anapitisidwa ku chipatala cha Mzuzu Central Hospital komwe anakamwalirira. Apolisi ku Mzuzu titsimikize kunena kuti tikufufuza za nkhaniyi ndipo anthu amene agwidwa apezeka. Wachiwiri kwa mneneri wa apolisi ku Mzuzu a Cecilia Mfune. Apita Mawere oyendetsa ntchito zokhudza maphunziro mu Archdiocese ya Blantyre ya mpingo wa Katolika ati bungwe lawo ndi lokhumudwa kuti ophunzira akuyenera kumapitabe kutchuthi ngakhale kuti masiku apitawo namondwe wa Jude anasokoneza ntchito za maphunziro m'chigawo chakumwera kwa dziko lino. Amawere anena izi pokumbukira kuti unduna za maphunziro udalamula kuti sukulu zonse m'dziko lino zizitsatira ndondomeko yomwe udakhazikitsa pa maphunziro. Singurano yazirengo ndigano zimwe tumekana kukala ulizo kusadilibra ambayo kukosa wazara yangu mwendini analisa pili kumasama lesi ngasama jikingo kumasukulu wansi wansadaga lino panjali yangu sadilibra katika jimili yokumangana wakuni pakali kumasunga alkalimini mzara kuboma kuti adimaso wa kumago ustawa kubura kazi kunzi kumungino unamyengo that is means kwa ufendanyi ndiyo la mafari nisema marima kwa nchini mwasimenda mwasimenda kwa marima shati mziki mbali nini nchi tukuzuka hizi osarunguli kwa milisandali nini kama na kuspoza kuma subscriptions kwa kanero tikiwazi business wa nero dadengi. Mawu apita Mawere oyendetsa ntchito zokhudza maphunziro mu Archdiocese ya Blantyre ya mpingo wa Katolika. Manja 497 omwe anakhudzedwa ndi namondwe Jude Konsanje alandira thandizo la 35.9 million kwacha zochokera ku bungwe la European Union EU. Anoa Tomoka mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Churches Action in Relief and Development CARD Konsanje wati izi zachitika pansi pa ntchito ya ECHO yomwe muli gawo lofikira anthu ndi thandizo ngozi zokugwa mwadzidzidzi zikagwa. Atomoka ati banja lililonse lalandira 72,000 kwacha zogulira chakudya. Banja inalilonse lilondera 72,363 ndipo yonse tikaweza kuma banja yonse 497 amene anakhudzidwa nkuwana 35.9 million yankuwa anakhudzidwa. Chimene chinachitika mamondo yatabwera zinthu zinatengedwa zakudya zinanyambulidwa ndi zinazokeza sofikuyembulira ndikandala kameneka akatha kupeza chakudya cha msangasanga choti chikete dathandiza kanthawi kochepa ndiso tinapita timene tinasowa ngati pa makomo pawo akatha kukuya kuti asithandize makomo pawo. Anoa Tomoka mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la CARD Konsanje. Bwalo la Lilongwe Principal Resident Magistrate Benjamin Chulu latulutsa pa belo a Julius Miti koma layimitsa mpaka masanawa pempho la maloya awo kuti zikole za belo azifewetseko. A Sylvester Ayuba James omwe akuyimira Miti auza bwalo
kuti kuyendera kulikulu la apolisi sabata iliyonse komanso kuti asachoke mu mzinda wa Lilongwe ndi chipsinjo kwa Amiti. Boma lamanga Amiti potsatira dandaulo la bungwe lochita kalembera ndi loyendetsa chisankho la NRB ndi MEC kuti zomwe Amiti adalemba pa tsamba la mchezo kuti mayina oposa 1 million adachotsedwa mkaundula wa oponya voti. Alex Banda akutsatira nkhani ndipo wadzandiza mbiri. A Julius Miti omwe amadziwika bwino mmasamba a mchezo ndi mfulu tsopano bwalo lilawapatsa belo ku Lilongwe. Amiti anafika ku bwaloku chakummawaku atavala silipasi, buluku lobiriwira ndi malaya amandalasi. Iwo akuwaganizira kuti analemba nkhani yabodza yomwe malingana ndi kalata ya mlandu nkhani inali ndi kuthekera kodzetsa chisokonezo. Atasungidwa mchitokosi cha apolisi masiku atatu, Amiti awapatsa beloyi ndi mfundo zoti azikaonekera ku polisi sabata ziwiri zilizonse komanso kudziwitsa apolisi asanatuluke mu mzinda wa Lilongwe. Koma oyimira wawo pa mlanduwu a Sylvester Ayuba James anati apaboma layika msampha kamba kuti Amiti anakhazikika mu mzinda wa Mzuzu. Tikafuna kuona kuti mwana machira kuti koza machira ku Mzuzu. Komanso oselection wachiwiri mena amanya kuti kufupi ndi kumene munthu opana mlandu wa makhala. Imene yonse kumukaiona ibizo naso ndi kuti mlandu wa midoko Mzuzu. So tikuona ngati kuti tipinga timanyepemba ukoti kuti mlandu pena wapise ku Mzuzu. Mlandu wa Amiti ndoti analemba nkhani yabodza pa 19 March chaka chino kuti mayina oposa 1 million mkaundula wa anthu ovota ndi wa mzika awafufuta mkaundula lawo. Bwalo lipereka chigamulo posachedwa pa 1:30 m'malo Zodiac kuno ku Lilongwe. Ndine Alex Banda. Bungwe loona zachuma mdziko lino la Economics Association of Malawi ECAMA ladandaula kuti mdziko lino milandu ya anthu odziwika ndi achuma imafera m'mazira. President wa bungwe la ECAMA Dr. Betha Bangala Chikadza wati zotere zikumathandiziranso kulowetsa pansi chuma cha dziko lino. Iye amayankhula kummawaku ku Mangochi pa msonkhano wa pachaka wa bungwe la maloya la Malawi Law Society. Samamuno akuyenereka ndithu aike patsogolo timati professionalism kamene kugwira ntchito moyenera azitengera kuti kodi zimene tikuchitazi ndizoyenera komanso zikubweretsa mwina zimene anthu akanayembekezera kapena zimene profession yathu kapena malamulo athu ameneka kupereka chifukwa ngakhale tikaonetsetsa muli zambiri zimene zimachitika koma mwina anthu amakhala kuyembekezera zina kupezeka kuti zinthuzo sizinayende momwemo chifukwa chokuti mwina maloya kapena anthu amene ali m'makhoti mwathu zinthu zikasana ziyendetse bwino mmene zimayeneka kukhalira. Tinene kuti mwina chigamulo chimakhala chosayembekezereka. Munthu ngati walakwa ichi wina akalandira chigamulo china wina sakalandira chigamulo china. Ndeti mwina kwanena kuti kuli bwino anthu tizidziwa ngati dziko kuti kodi ukaba mlandu wake umakhala wotani ndipo umatenga nthawi yayitali bwanji. Chifukwa zikatero zimabweretsa timati certainty kapena anthu kuziyiratu kuti tikalakwira ichi lamulo ili limanena chakuti ndipo lamulo lijasa makhala likusinthidwa kapena kupindidwa kuti likomere anthu ena ake chifukwa choti mwina ali ndi ndalama kapena ali maudindo mwina. Chifukwa tikatero zimakhala ngati lamulo lija likusankha silikukhalanso lamulo lokuti likuthandiza wina aliyense osauka kapena wolemera ophunzira kapena osaphunzira. President wa bungwe la ECAMA Dr. Betha Bangala Chikadza. Naye President wa MLS Patrick Mpaka wati kuyimitsa kapena kuchedwetsa milandu kumakhudza kupereka kwa chilungamo. Kani au lamulo wabwino waikulu kwambiri chifukwa nangasi muziko mutiro anthu opitirira 20 million. Anthu tonsefe timayenera kuti kaya ndiwe loya kaya siwe loya timayenera tizikhala mulingana ndi malamulo. Chifukwa amanena kuti ignorance of the law is not a defense. Sungati kusiri mazuwa lamulo. Lamulo linachembezera kuti uchite zinthu kubiza ndi lamulo. Chifukwa lamulo lingatino kangwirizano kathu tonse amalawi kuti ndi anthu ambiri osiyana-siyana. Tiziyendera ichi. Ndipo dongoso loyendesa malamulo pali anthu amene ndi maloya ena ndi majaji oweruza mlandu amene tikakhala kuti ife anthu amalawi sitikumvesesana pa malamulo iwo ngamene amatanthauzira kuti lamulo ili tuli kutanthauza chonchi. Chimene chimafunika nchoti ife amene timayendesa malamulo chifukwa lamulo ndimene latigwira tonse ngati amalawi kuti tikupita uku dongoso lathu ndili. Ndiye imafunika kuti amene tikuyendesa malamulo onse maloya ndi majaji ndi ena onse oweruza mlandu tiziti tikayankhula kuti lamulo lili chonchi anthu
tikhulupirira kuti zili choncho. President wa bungwe la MLS Patrick Mpaka mlangizi wa boma pa milandu wa Thabo Chakaka Nyirenda wati msonkhano wa maloya awo uthandiza kupeza chilungamo mosavuta pakati pa Amalawi. Aliyense amene ali loya amene akuti aonesese kuti zimene zimakambidwa zokhuzana ndi timanena kuti ma-ethics kapena kugwira ntchito bwino professionalism zimene zonse zimenera kuti zikhale patsogolo popanda kuti pakhalebe chitukuko chake chimene agulisa ethics integrity and professionalism ndiye kuti choyambirira anthu sakhala ndi chikhulupiriro kumena mabwalo a court bwalo la milandu. Chachiwiri anthu sakhalanso ndi chikhulupiriro kwa maloya. Anthuso sangakhalenso kuti mwina mbiri ya maloya ikhala kuti yabisidwa ndino zikakhala choncho zimene zimakangisanso kuti anthu asakhale kuti apite kwa maloya asapitenso mwina kumakhoti koma atenge lamulo m'makomawo. Thabo Chakaka Nyirenda mlangizi wamkulu wa boma pa zamalamulo. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi ine Merifa Chigodoli komanso mzangayo Christina Chiwota. Tipitirire ndi nkhanizi. Mulipoti athu apadera sabata ino Imon Mperengo wadza ndi nkhani yambonaona zomwe akumana nazo ena momwe akugwira ntchito mkampani za bizinesi akudza. A Julius Smith awatulutsa pa belo ku Lilongwe ngakhale kuti magistrate amupempha kuonekanso zikole za beloyi. Akuba amfuti apochita bizinesi wina mu mzinda wa Mzuzu ndipo amubela ndalama kuchuluka kwake sikukudziwikabe. Mzamasewero Solom yati kuyika ndondomeko zamasewero pamodzi kuthandizira momwe afamu agwirire ntchito zawo. Tsopano ndi nthawi yalipotira athu apadera sabata ino. Dziko la Malawi likulimbikitsa nzika zake kuchita zosiyanasiyana komanso likulimbikitsa kudza kukhazikitsa bizinesi zomwe zimathandiziranso kuchulukitsa ntchito muno Malawi. Koma ngakhale izi zili tere mavuto nawo akudzanso. Ogwira ntchito ena mkampani za akudzawa akudandaula ndi ziphinjo ndi nkhanza zomwe akumana nazo. Mulipotera athu apadera sabata ino Imon Mperengo wadza ndi nkhani yokhudza mbonaona zomwe Amalawi akumana nazo akamagwira ntchito mkampani za anthu akudzawa. Pa 14 April mchaka cha 2024 ndi tsiku lomwe silidzayiwalika pamoyo wa bambo wina wa zaka 47 Asiraj Maliwa am'mudzi mwa Asadula mboma la Chiwawa. Pa tsikuli Amaliwa anapita kumalawi kugwira ntchito monga mwa nthawi zonse pa kampani ya Sinohydro Bomali yomwe ndi ya nzika za dziko la China komatu samadziwa kuti ili likhala tsiku lawo lomaliza kugwira ntchito pa malopa. Iwo akuti ali mkati mogwira ntchito mmodzi mwa mabwana awo yemwe ndi wa mdziko la China anaona anthu ena akudutsa pa kampani komatu atanyamula zigulu zomwe anayamba kuwakayikira kuti amafuna kuba mafuta agalimoto pa kampani. Bwanayo anayamba kuloza chala Amaliwa kuti anagwirizana ndi anthuwa kuti abe mafuta agalimoto. Ndikula muholo muja kera kwanamba tokone kundimenya topano mbene mwikamu kundimenya mwankhanza muno akana ndinagwa pasi ena uwina anatenga chibaba kundibola pamwendoka. Amaliwa anagonekedwa pa chipatala cha Chikwawa kwa sabata zoposa zitatu omwe amalandira thandizo la zaumoyo kamba kuvulala modetsa nkhawa. Omwe patha chaka chimodzi chichitikire ndi nkhaniyi Amaliwa akuti moyo wawo wasinthiratu. Iwo akuti akusautsika ndi ululu mthiti komanso pabondo. Iwo sakukwanitsa kupeza ndalama zothandizira banja lawo kamba kuti sangakwanitse kugwira ntchito kwa nthawi yayitali. Pano tikunena pano banja langa likusautsika kwambiri likuvutika chifukwa chonena kuti sindikugwira ntchito yolongosoka. Apolisi anangomangapo nzika ziwiri mwa nzika za ku China 15 zomwe zinamenya Amaliwa omwe ndi a Aren Chen azaka 37 komanso a Peng Yongcha azaka 35. Bwalo la milandu la Chikwawa magistrate linalamula awiriwa kulipira chindapusa cha 500,000 kwa aliyense. Izi nkuti nzika za ku Chinazi zitavomereza kuti zinamenya Amaliwa pa nkhani yomwe ati zinalakwitsa.
a Dickson Mademba ndi mneneri wa polisi ya Chikwawa. Iwo akuti apolisi anagwiritsa ntchito uthenga omwe analandira. Pamene watu naotenga muchipongwe chijatu cha polisi zika zimene zikakuchaiza ziwiri mabengezerese anasikiza mkamene iye anagoledwa mchipatala kumada thandizo la mankhwala mpaka natinada kuwatengera machaimezi amene wakubwalola milandu. Kuli Longwe, nzika za dziko lino zomwe zimagwira ntchito pa kampani yodziwika bwino pogulitsa nkhuku zikufotokoza nkhani yopatsa tsembwe. Ogwira ntchito kuno amawakakamiza kugwira ntchito mchipinda china chosizira kwambiri mpaka kuchepera 350 degrees Celsius komatu opanda zovala zodzitetezera. A Grace Chata omwe si dzina lawo lenileni akuti mabwana awo amawachitiranso nkhanza zathupi. Amene anachoka kunokonda anthu obwera amatipanga nkhanza kopsa koma pezanso amati muna brasija tumatsegula brasi yemene mwayona ndi yayikulu mudakalowamo mene mudakaonda mudakalowamo brasi ndi yayikulu tsegula brasi chama 8 utsegula ndi mpakana chama muna chama 11 chama 12 azilikaya chama 12 kulibe transport inaliyonse mayendedwe aliyonse ayenda yekha mudzi mumadziwa 36 inuwo 36 kulazulu wocha koma amati maleve lipongoza amati amatiwa ligwiririro tipanga mune chipongwe chosakhala bwino. Anthuwa amagwira ntchitotu kuyambira 5 koloko mmawa mpaka 12 koloko usiku koma samawapatsa mayendedwe aliwonse komanso amawadula malipiro ngakhale kuti adwale. Omwe amagwira ntchito ngati aganyu pa kampani amalandira malipiro ochepera 4,800 kwacha akagwira ntchitotu kuyambira 5 koloko m'bandakucha mpaka 12 koloko usiku. Ambiri mwa iwo anati akuopa kuchotsedwa ntchito tikawafunsa nkhani. Nduna yoona za ntchito apita dimba siyokondwa ndi momwe ogwira ntchito mdziko muno akukhalira m'malo awo a ntchito. Anthu akuvutika kukhala ngati ndikundende amatha kulowa mmene mujamu opanda zovala zowatetezera ndikuti kutanthauza kuti ngakhale mapapu awo ndi matupi awo ndoti ali pa chiopsezo cha matenda kwambiri. Ogwira ntchito m'minda ina yati nawo akukumana ndi nkhanza zochulukira kuphatikizapo kulandira ndalama zochepa monga 2,000 kwacha pa tsiku, kugwira ntchito m'malo opanda ukhondo komanso kumenyedwa kumene. Izi nzochepa chabe mwa nkhanza zomwe ogwira ntchito mdziko lino akukumana nazo m'makampani a nzika za m'maiko ena maka za ku China komanso ku India. Mwezi wa Februwari ogwira ntchito msitolo komanso nyumba za mzika za m'maiko ena mu mzinda wa Lilongwe anachita zionetsero podandaula ndi kuchepa kwa ndalama zomwe amalandira pakutha pa mwezi komanso kugwira ntchito malo omwe amawayika pa chiopsezo miyoyo yawo. Ambiri mwa ogwira ntchitowa sadziwa chuti china chilichonse cha boma. Katswiri pa nkhani zokhudza ogwira ntchito a Robert Mkwezalamba akuti ogwira ntchito ambiri mdziko lino akukumana ndi nkhanza zotere kamba kakukula kwa vuto lakusowa kwa ntchito, kulephera kwa unduna wa za ntchito kuyendera kampani komanso kusagwiritsa ntchito malamulo maka kumbali ya undunawo. Ankwezalamba akutinso Kanangale ndi yemwe wamanga nthenje kuti ogwira ntchito mdziko lino asamatetezedwe. Omwera amaiko enawo amakandi mfunzi tufimazi oyo ntchito zikuvuta mmozi akakula mtima ndinufuna onchosa kuntfafala anzotomwerawa tizipangatanga anditangalowansosa kufala omewa dziko lino adadziwa. Nthambi ya ntchito mdziko lino imatsogozedwa ndi malamulo osiyanasiyana omwe cholinga chake ndikuteteza ogwira ntchito mdziko lino kuti asamakumane ndi nkhanza, adzilandira zipuputa misonzi akavulala komanso adzigwira ntchito m'malo omwe sali pa chiopsezo. Malamulowa amalimbikitsa kuti pasakhale kusalidwa, kukakamizidwa kugwira ntchito, kuonetsetsa kuti anthu akugwira ntchito mu nthawi yoyenera, kulipidwa bwino komanso kugwira ntchito m'malo omwe sangayike pa chiopsezo moyo wa ogwira ntchitowo. Magulu okhudzidwa akuti ogwira ntchito ambiri mdziko lino samadziwa malamulo okhudza pa ntchito kamba kosowa chidziwitso.
mkulu wa bungwe la ogwira ntchito la egama a George Kaki wati nazo nzika za dziko lino zimachitiranso tunkhaza ogwira ntchito anzawo nzikaso za Malawi. Iwo kuti unduna wa za ntchito upatsidwe mphamvu yophunzitsa anthu pa malamulo a ntchito. Chimene chingachite choyambirira nkuonetsetsa kuti unduna wa za ntchito ukupatsidwa zoyenerera ndi ndalama kuti athe kugwira ntchito yawo kumayendera makampani ndipo kuonetsetsa kuti makampani amene sakutsatira malamulo akukandamizidwa kuti atsatire malamulo. Nduna yoona za ntchito apita Dimba ikuvomereza kukula kwa nkhanza zomwe ogwira ntchito mdziko lino akukumana nazo m'malo ogwira ntchito omwe nzika zake ndi za m'mayiko ena. Iwo ati unduna wawo ukukhazikitsa nambala ya lamya yomwe ogwira ntchito adzipereka madandaulo awo mwachinsinsi. Aona kuti ogwira ntchito ambiri makampani osiyanasiyana akukumana ndi zipsinjo kwambiri ma abuse pamene ogwira ntchito makamaka even kwa anthu amene ali mdziko muno koma ndi akunja. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC Michael Kayatsa wati izi zikuonetseratu kuphwanyidwa kwa maufulu a anthu mdziko lino. Akayatsa akuloza chala ogwira ntchito mu ofesi zoona ogwira ntchito kuti ndiomwe akulepheretsa kuteteza maufulu a anthu ogwira ntchito mdziko lino. Kuona kuti boma lilonse ndi ofesi ya labor mwachifanzo komano mungatikuona kuti maofesi onsewa ndiona kuti anakukhazikitsidwa mwazina zake ngakhale kuti yimbe akuyesetsa komabe ndi maofesi oti alibe kuthekera kokwanira. Kwa nthawi yayitali magulu osiyanasiyana kuphatikizapo boma siliyika chidwi ku mavuto omwe miyandamiyanda ya ogwira ntchito amakumana nawo omwe akugwira ntchito mu kampani za mzika za mayiko ena omwe kampanizi zikupanga phindu lochuluka. Nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino lichitepo kanthu kuti umoyo wa ogwira ntchito ukhale otetezeka omwenso likuyesetsa kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063 omwe akufuna kuti dziko lino likhale lodzidalira pachuma komanso nzika zake zikhale zodziyimira pa zokha. Alex Panda kuwerenga ripoti lathu apadera sabata ino lomwe alemba Imon Piringo. Akuluakulu a konsolo ya mzinda wa Zomba ayamikira ntchito ya bungwe la Save the Children mndondomeko ya Resilient Economic Development RAID ponena kuti yasintha moyo wa anthu komanso momwe konsolo imachitira zinthu zina. Ntchito iyi yomwe ayigwira zaka zisanu imayang'ana kwambiri kukweza moyo wa chuma, ulimi ndi thanzi maka kwa ana osaposa zaka zisanu achinyamata ndi amayi. Mkulu wona zakadyedwe kabwino ndi kachilombo ka HIV Naomi Kanyimbiri naye wayamikira ntchitoyi. Rafael Mlozowa walemba ripoti yochokera ku Mangochi. Palankhula pa msonkhano ofotokoza amene zinthu zayendera mu ndondomeko ya ntchitoyi omwe panali anthu akumudzi amene apindula komanso akuluakulu akukhonsolo omwe ndiochokera ku nthambi za chinyamata zoona za ntchito za nkhalango za ulimi komanso zakadyedwe kabwino ndi kachilombo ka HIV. Akuluakulu akukhonsolowa anati pamene bungwe lizimaliza ntchito yake pa 31 March 2025 zochitika zimene akhala likuchita zikhala zikupitirirabe kuoneka m'midzi. Iwo ati ntchitoyi inali yapamwamba kwambiri chifukwa ndi imodzi mwa ntchito zokhazo zimene zimayendera limodzi ndi zolinga za khonsolo pamene ena amene akhala akugwira ntchito mkhonsoloyi ntchito zawo zimavuta kuziona. Naomi Kanyimbiri omwe ndi oona za kadyedwe kabwino komanso za kachilombo ka HIV ku khonsoloyi ati ofisi yawo yapindula kwambiri. Project ya RAID yabweza kusintha kwambiri kwambiri chifukwa kuti atithandiza kudzutsanso ma structures amene timagwiritsa ntchito kupanga zikuongezazo zokhuza ndi nutrition. Chinthu chomwe chili chokula kwambiri kuti tichite katika dokhala liboma. Anyuzanena Nthalo mmodzi mwa achinyamata omwe anaphunzira maluso osiyanasiyana ati luso lokonza mafoni limene anaphunzira lasintha kwambiri moyo wawo. Project ya RAID yamathandiza kwambiri
chifukwa zinalibe kuchita chilichonse panopa ndikuta kuziyimira pandekha kuchita ziganizo omwe ndekha osati kutumira ndi munthu wina. Amafunso mkapalamula omwe amayang'anira ntchito ya RED ati ndiowomba kuti pafupifupi manja onse 1000 amene amagwira nawo ntchito mzaka zisanu zapitazi apindula ndi ntchitoyi. Cholinga chachikulu ndikuonetsetsa kuti mabanja amene ndiponso tikuwafikira akhale ozidalira pa moyo wawo komanso athe kupeza ndalama zina zoti athandizire pa moyo wa ana amene ali m'makomo mmene. M'malo mwa ZBS kuno kuzomba ndi Rafa Mlozowa. Zamasewero bungwe la Super League of Malawi lati mndandanda wa masewero onse a ligi ya TNM chaka chino wakonzedwa posalowererana ndi mipikisano ya bungwe la FAM. Koma kusintha kudzichitika pokhapokha timu ya dziko lino Flames ikakhala ndi masewero m'mipikisano ya World Cup ndi Africa Cup of Nations. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Solom Donex Chilonga watiuza kuti pamene chigawo choyamba cha ligi ya chaka chino chikuyamba sabata yamawa, matimu onse akudziwa masewero amene asewere pa khomo komanso amene ayende. Sambanda akutiuza nkhani yonse mulipoti ili. Pamene matimu a Silver Strikers ndi FCP Nyasa Big Bullets adzikonzekera kukumana m'masewero otsegulira ligi ya TNM chaka chino pa 5 April, bungwe la Super League of Malawi Solom latulutsa mndandanda umene ukuonetsa chiwerengero cha masewero amene timu iliyonse isewere pa khomo komanso kuyenda. Matimu onse 16 amene amasewera mu ligi ya TNM asewera masewero 15 koma ena asewera masewero 8 pa khomo pamene ena asewere asanu ndi awiri koyenda, ndipo zinthu zidzatembenuka mu chigawo chachiwiri. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Super League of Malawi Solom Donex Chilonga wati izi ndi zimene matimu amafuna nthawi zonse kamba kuti zimawathandizira kukonzekera komanso zimalimbikitsa mpikisano pakati pa matimu onse. Kuti muangane bwinobwino samale yathuyo ikuonetsa ndithu balanced situation kuti ena ngati akumenya magemu 8 pa home ndekuti ali ndi 7 away. Zimathandiza kudziwa kuti kodi budget tiyenda motani, mapuleya athu tiakonzeketsa motani. Nzothandiza kwambiri ndithu kuyembekezera kuti matimu akhala ochilimika kukonzekera bwinobwino chifukwa cha mmene tatulutsira mndandanda umene usamale imeneyi. Chigawo choyamba cha ligi ya TNM chaka chino chiseweredwa pakati pa miyezi ya April ndi July, pamene chigawo chachiwiri chidzayamba August kufikira kutha kwa mwezi wa December. Bungwe la Solom linadzipereka kale kuti liwonetsetsa kutinso chaka chino matimu akusewera masewero amodzi pa sabata. Munkhani zochokera m'mayiko ena, mtsogoleri wa dziko la Zimbabwe a Emmerson Mnangagwa wasankha mkulu watsopano wa gulu la nkhondo m'dzikolo patangodutsa zofuna kuwumiriza mtsogoleri wa dzikoyo kutula pansi udindo wake. Wamkulu wa gulu la nkhondo watsopanoyu Major General Emmanuel Matutu wayamba kale ntchito yake. Zambiri mulipoti ili la BBC lomwe akuwerenga ndi Madalitso Phiri. President Mnangagwa wakhala ali pampanipani kuchokera kwa ena omwe ankamuyikira kumbuyo kale kuti atule pansi udindo chifukwa chosendetsa bwino dziko komanso katangale. Kuyambira sabata ino Mnangagwa anauza mkulu wa gulu la nkhondo la asilikali mdzikolo kuti apume pa udindo ndipo anamusankha malo mwake kukhala nduna yoona za masewero. Pamene sizikudziwika kuti kodi anthu omwe anamenyera ufulu wa dzikolo ali ndi chikoka chotani pa zionetsero zimene akonza. Akuluakulu a serikali komanso nduna ya zachitetezo mdzikolo yachenjeza anthu a mdzikolo kuti asatenge nawo gawo pa zionetserozo. Apolisi alengeza kuti kwa masiku anayi mu mzinda wa Harare wina aliyense asatenge chida china chilichonse chimene chingagwiritsidwe ntchito pa ziwawa. Madalitso Phiri kuwerenga ripoti la BBC. Apanso ndipo pantsiriziro pankhanizi masanano koma tisanasiyane na insomitu yake. Akuba amfuti apochita bizinesi wina mu mzinda wa Mzuzu ndipo amubera ndalama kuchuluka kwake sikukudziwikabe. A Julius Niti awatulutsa pa belo ku Lilongwe ngakhale kuti magistrate amupempha kuwunikanso zikole za beloyi. Mulipona thabadi ya sabata ino Imoni Pilingu wadza ndi nkhani yambonaona zomwe akukumana nazo ena momwe akugwira ntchito mkampani za bizinesi akudza. Muzamasewero Solom yati kuyika ndondomeko za masewero pamodzi kuthandizira momwe afamu agwire ntchito zawo. Munali ndine Merifa Chiguduli komanso mzangayo Christina Chiota. Pasana abwino.